Naiste tennisemaailma absoluutne tippsündmus WTA turniir tuleb septembri lõpus Tallinnasse. Kodupubliku ees on lubanud osaleda ka meie omad tennisetipud Kaia Kanepi ja Anett Kontaveit. Kohale loodetakse saada ka Läti tennisist Jelena Ostapenko ja teisedki tippmängijad. Naiste tennisemaailma edetabeli viies reket Anett Kontaveit lubab anda endas parima, et osaleda sügisel Tallinnas toimuval WTA 250 turniiril Tallinn Open. Ma arvan, et see on suurepärane, et meie koju tuleb selline suur turniir ja võimalus kodupubliku ees mängida. Nii et osalete? Ma loodan küll annan ees parima, et osaleda kindlasti. Aneti sõnul on WTA turniiri toimumine suur sündmus nii Tallinna kui kogu riigi jaoks, sest tavapäraselt jälgivad turniiri telepildi vahendusel miljonid inimesed. Seda on võimalik nii-öelda näha nii paljudel inimestel maailmas ja see tegelikult see kogu see asi seal ümber on nii suur, et ma arvan, et see on suur privileeg. Millised tipptennisistid võiksid Tallinnas toimuval WTA turniiril veel osaleda, selgub täpsemalt umbes kuu aega enne turniiri algust. Meie enda tippudest on lubanud osa võtta ka Kaia Kanepi. Nimesid siin välja käia täna on praktiliselt võimatu. Võib-olla lihtsalt see, et me kindlasti teeme kõik selleks, et meie lõunanaabrid Jelena Ostapenko osaleks siin turniiril. Ja samamoodi on meil selline ju Rootsi Eesti mängija Rebecca Peterson, keda me ka väga tahaksime siin turniiril näha. WTA tenniseturniiri toimumiskoht sügisel Tallinnas on Foorus tennise hall, kus on siis sobivad kõvakattega tenniseväljakud. Ma usun, et see on võimalik teha väga nii-öelda selliseks heaks, selliseks suureks areeniks ja samas see hall ise on väga heas korras ja väga head tingimused on seal tennise mängimiseks. Sellise mastaabiga turniir saab toimuda ainult erinevate osapoolte koostööna. Spordisündmust on suures mahus lubanud toetada ka Tallinna linn, kes muusias jahib ka 2025. aasta Euroopa spordipealinna tiitlit. Nii suurt toetust me pole kunagi varem spordiüritustele annud, 400 000 eurot, aga samas nii unikaalset üritus pole ka kunagi Tallinnas toimunud. Sellised turniirid toovad nii suure rahvusvahelise tähelepanu, mida ma arvan, et ükski rahvusvaheline spordiüritus varem Tallinnale pole toonud. WTA tenniseturniir toimub Tallinnas 26. septembrist 2. oktoobrini. Kui see kordne saab positiivsed tagasisidet, on lootust, et turniir tuleb Tallinnasse teine korki. Anetil seisab aga ees hetkel suure slämi turniir Prantsuse lahtistel. Nüüd lendan Pariisi Prantsuse lahtistele ja jah, et ma loodan, et tervis peab vastu ja kindlasti annan endast 100% nagu alati. Jätkame pealinna uudistega veidi teise kandi pealt. Tallinn lõpetab lepingud linnatranspordi aktsiaseltsi juhatuse liikmete Denis Boroditši ja Otto Poppeliga usalduse kaotamise tõttu. Seda kinnitas täna ka Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Tallinna linnatranspordi juhatuse liikmete Denis Boroditši ja Otto Poppeli töölepingud lõpetatakse põhjusel, et isikud on koolitusteks kuritarvitanud linna raha ja Denis Boroditš on enda huvides ja linna kulul katnud kraadiõppe kulutused. Tallinna linnapea ütles tänasel pressikonverentsil, et Tallinna linnas on olemas piirangud, kuid hüvitis saab olla kuni ühe kuu töötasu suuruses. See summa, mis oli kulutatud kraadiõppe saamiseks, ei vasta sellele piirangule. Kõlvarti ettepanekul tuleb seadust karmistada ja reguleerida. Lähtuvalt sellisest käitumisest me teeme järelduse, et meil ei saa olla usaldust juhatuse liikmete osas, kes ei suuda näha piire, mis minu arvates on ilmselged. Seega usaldus on kaotatud. Kui usaldus on kaotatud, siis ei ole võimalik ka teha edaspidi koostööd. Kui koostööd ei ole võimalik edaspidi teha, siis see tähendab, et leping peab olema lõpetatud. Ja leping saabki olema lõpetatud. Järgmise sammuna tuleb Kõlvarti sõnul leida inimene, kes võtab enda peale juhatuse kohustused selleks, et ettevõtte saaks jätkata. See järel korraldatakse TLT uue juhi leidmiseks konkurss. Pärnu maanteele on kerkinud uus muusika- ja balletikool, kus hakkab sügisest käima 700 õpilast. Kooli ümbruses on aga väga intensiivne liiklus, mis väiksematele lastele võib probleeme tekitada.
Sügiseks kooliaasta alguseks lubab linn suunata liikluskorraldust vähem ohtlikuks ja tulevikus näeb linn läbi planeeringute liiklust veidi ümber suunata. Millised on linna plaanid olukorra parandamiseks, saame teada järgnevast loost. Piirkonnas on mitu kooli, mis on problemaatiliste ristmike lähedal ja kiire liiklusega alas. Ohutussaared suurtel ristmikel on väikesed ja kui lapsed koolipäeva alguses ja lõpus korraga liiguvad, võib see tekitada riskantseid olukordi. Me oleme siin enda jaoks ära märkinud kaks kõige olulisemat punkti, mida tahaks natuke paremaks saada. Üks on see Tatari tänava ots, kus ei ole hetkel foori või sebra ja vasakpöörajad, parempöörajad, nende jaoks jalakäija on väga viimane sündmus, mida nad jälgida jõuavad. Ja kuidega need liivala ja ohutussaared ole kõige suured, kui siin viiekes inimesed seisavad ja ka siis kuues inimene väga palju sinna peale ei mahu. Kõige tihedamini tulevad lapsed Vineeri bussi ja trammipeatuste poolt ning just seal tuleks otsa üle Tatari tänava Õnnepalee poole, kuigi seal ülekäiku pole. Linna poolt tulevad ja vasakpööret tegevad autod peavad aga jälgima nii trammiliiklust kui vastu tulevaid autosid ning jalakäijat märgata ei pruugi. Tõepoolest, kui siit trammi pealt maha tulla ja tahta minna muusika balletti kooli, siis siin ülekäigu rada ei ole ning lähim on alles Tatari tänaval 40 meetrit eemal. Mis puudutab neid märkusi, mis olid toodud siis kooli pöördumisest, need on tõesti meil ka töös. Enamjaolt on tegu kas siis joonimisega, mida saabki alustada pärast seda, kui ilmad on seda võimaldavad. Samuti sellised ristmikud, mis on seal ümber ringi, mis on võib-olla oma konfiguratsiooni tõttu keskmisest kiiremat sõidukiirust võimaldavad. Need on kavandatud ka kiirete lahendustega kuidagimoodi muuta ohutumaks. Hilisemalt siis juba vaadata, kas projekteerimise käigus, kuna Pärnumaante tervikuna selles kohas on kavandatud lähiajal ka ümber projekteerida. Keerulisem koht on suurtel teedel jalakäija ühes järgus ületamise korraldamine, kuna see halvaks tugevalt ühistranspordi liiklust ja autod ummistaksid piirkonna. Seega nõuavad suuremat tööd üldist projekteerimist, mis on kavas, kuid võtab aega. Kooli alguseks aga tahetakse ära teha tööd, mis on kohe võimalikud. Aastaaeg vahetub ja garderoobid vajavad uuendust. Ukraina sõjapõgenikud saavad taas vajalike riideid ja tarbeesemeid tasuta uuskasutuskeskusest. Tulevikuplaanides kaalub kauplus olla avatud juba kõigile rahalistes raskustes linlastele. Kui teil on kodune suurpuhastus tehtud ja juhtub olema üleliigseid suveriideid, siis teadke, et saate need annetada Ukraina sõjapõgenikele, tuues need siia Punase tänava uuskasutuskeskusesse. Kauplus on eksklusiivselt avatud Ukraina sõjapõgenikele, kes juba kolmandat korda rohelise kaardiga saavad endale sealt meelepärast valida tasuta. Kaubaks on meie inimeste annetused. Lisaks väga korralikele asjadele võib tõesti leida väga vingeid asju, nii et kes võtab aja ja uudistab siin, võib tõesti põnevaid brändi asju leida. Kui meie saame minna poodi ja osta seda, mis meil praegu vaja on, siis paljudel pagulastel tegelikult need rahalised võimalused on väga piiratud ja kohalikud hinnad on palju kõrgemad nende jaoks. Peale selle, Tallinnas ja Harjumaal on töötun arvel veel ligi 2400 sõjapõgeniku, neist 90% naised, paljud neist lastega emad. Ну, я вижу, что здесь и с детками пришли, и постельное выбирают, и детское. Ну, то есть приятно. Приятно, что люди могут найти самое необходимое, потому что попали в такую беду. Спасибо всем. Inimesed, kes siia tulevad, siis nad ongi mõningord tunda. Aga ma ei arva, et nad on niivõrd sellepärast, et nad otsivad kindlasti seda väga vinget eset, nagu tavaline uuskasutuskeskuse klient, vaid sellepärast, et ta näeb siin oma kaasmaalasi. Ei ole ka välistatud, et tulevikus on kauplus sarnaselt avatud kõigile rahalistes raskustes olevatele linlastele. See on eriti rohelise pealinna jaoks väga õige mude. See on ring majanduse kontseptsioon, et me ei viska asju ära, me ei ladusta neid, kui me ei kasuta neid, vaid me sheerime neid nii. Kes aga tahab täna aidata Ukraina sõjapõgenike, siis selleks saab korralikud riidetu aadressile Punane tänav 50. Lisaks suverõivastele on suur nõudlus ka puhta voodipesu, kohvrite ja spordiriiete järele. Kõigepealt isesõitvad bussid ja nüüd isesõitvad kullerautod. Eesti firmade robootika arendused on piiritud. Cleveron Mobility näitas täna robotkullerit, mis võib aasta lõpus jõuda iga eestlase ukse taha, koos pakiga muidugi. Täna saab Tammsaare pargis teha ajalugu, sest minust saab esimene inimene, kes saab kätte paki ratas.
Minust saab teine inimene, kes saab kätte paki ratastel paki automaadist. Just nimelt, see siin on tulevik. Äsja nähtud robotsõidukid tutvustas täna Cleveron Mobility. Muidu pakiautomaatidele spetsialiseerunud Viljandi firma astub nüüd sammu robotliikurite maailma. Uued autod viivad eri sorti pakke kohale 5 kilomeetri raadiuses. Teistest erinevalt liiklevad need sõiduteedel. Just see erinevus võib-olla siin teistega on, et meil on just sõiduteedel. Et kõnniteedel ei ole sellist seadusandlust ja seal on natuke anarhia, et me liikme liiklu või sõiduteedel, kus on väga selged liikluseeskirjad ja praegu me õpetame, et masin oskaks ise liikluseeskirju tulevikus järgida. Tallinnas on nõudlus selle järele suurim vanalinnas, kuhu ei soovita autosid nende mõõdu ja müra pärast, mis tõttu see võiks olla hea lahendus pakiveoks. Päris ise, aga see sõiduk ei sõida. Regulatsioonide järgi peab neil siiski kaugjuht olemas olema. Nüüd vaatame üle, kuidas töötab üks teleoperaator ja mitte sina seal kaamera taga, Joosep, vaid ikka see inimene, kes neid tarku autonoomseid autosid sõidutab. Noh, täitsa tavaline auto, paeme käigu sisse ja anname talle. Noh, tundub, et kiirendus pole küll selle Bemmiga võrreldav, aga tegelikult nii ju targem ongi. Nüüd aga, kuna siia on sisse programmeeritud selline asi, nagu see tee, mida ta sõitma peaks, siis põhimõtteliselt saab lihtsalt vajutada siin üht nuppu ja ta hakkabki ise sõitma. Kui interneti ühendus sõiduki ja juhi vahel peaks katkema, jääb masin ise seisma. Praegu veel teele, aga tulevikus sinna, kus ta liiklust ei takistaks. Eelis pakisaajale on lihtsam kättesaadavus ja keskkonnale väiksem jälg. Paarisaja grammise pitsa koju toomiseks ei ole vaja liigutada 1,5 tonnist rauakamakat. Kui inimene saab kodus paki tellib, kas siis tuleb inimesega autojuht või ilma inimeseta seal väga suurt vahet ei ole. Inimene saab paki kätte nii nagu paki automaadist, aga lihtsalt enda kodu ukse juures. Noh, kui me võrdleme paki automaadiga seda, et see eelis saab olema. Autonoomsed pakisõidukid teevad praegu õppesõite Viljandis. Tallinnas saab neid näha eeldatavasti aasta teisel poolel.